ойлама да ар ойла, талап қыл артық білуге, артық ғылым тап та ерінбей оқы көруге, военный қызмет іздеме, оқалы киім киюге, бос мақтанбай салынып, бекер көкірек керуге, қызмет қалмай аяға, жанбай жатып сөнуге, қалай сабыр қысылас, жазғыз күнде сөнуге, өнеріңіз қылығы, тура сөзін айты алмай, қиыт етуге бата алмай, қорлық.